Lub sij hawm nyuam qhuav tag los no yog cov tswv cuab tau yuav coj los mus ua kev lag luam rau lawv tus kheej, yuav tsis muaj ib qho feem cuam thiab tshua suam rau ntawm peb Hmoob USA TV. Yog nej xav paub ntxiv thov hu ncaj qha rau lawv tus xov tooj xwb. Ua tsaug ntau. Zoo siab ntau hnub no peb tuaj txug Fresno, tuaj nrug mej cov nam txiv kwv tij neej tsaa nyob nraum no noj tsab peb caug. Tab sis zaum no kuv tuaj kuv yuav qha rau mej has tas tus Lub sij hawm nyuam qhuav tag los no yog cov tswv cuab tau yuav coj los mus ua kev lag luam rau lawv tus kheej, yuav tsis muaj ib qho feem cuam thiab tshua suam rau ntawm peb Hmoob USA TV. Yog nej xav paub ntxiv thov hu ncaj qha rau lawv tus xov tooj xwb. Ua tsaug ntau. Nyob zoo tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa, kuv yog Num Xyooj Vaj. Zoo siab ntau hnub no kuv tuaj txug nraag Fresno, tuaj nrug mej sawv daws nam txiv kwv tij neej tsaa noj tsab peb caug. Kuv hnub no tuaj ntawm nuav qha rau txhua leej nam txiv kwv tij neej tsaa, yog zoo sab has tas hnub no kuv coj tau ib tug dawb tej Yaaj Ming. Tus dawb tej Yaaj Ming no mej tsis tau pum dlua, vim tas nwg nyob tom Suav teb, nyob Tuam Rho teb. Nwg yog ib tug nyob tom yog kawm cov tshuaj ntsuab, nwg yog muab tshuaj ntsuab nyob Khuib Ming lub tsev kws qha cov tub ntxhais kawm ntawv kws muab tshuaj ntsuab. Yog no koj qha koj lub npe hab koj qha saib koj ua dlaab tsi rau cov nam txiv kwv tij neej tsaa kws nyob Fresno. Kuv nyob pem Suav kuv kawm taag tshuaj ntsuab, kawm taag saib mob, nyob pem lub hoob moov kom has tias khub cancer, ces kuv ua nuav tau 3 xyoob, ces kuv tuaj txug tav sim no ces kuv zoo siab puv mej txhua leej txhua tus. Nwg hais lus Hmoob hais tau peb paub to taub tshua zoo, tab sis mas vim tas nwg yog nyob Kuim Tsawb, nwg tsi yog nyob peb xeev Yun Nam, ces nwg hais cov lus no ces mej paub zoo los tau, paub tsi zoo los tau. Tab sis mas kuv paub has tas muaj ib yaam mas mej yuav paub zoo, mej paub has tas mej muaj mob, mej paub has tas nwg txawj saib mob, nwg yog tuav mem tes saib mob. Zaum no kuv yuav kuas nwg qha rau mej saib tuav mem tes saib mob yog tuav li caag hab nwg puas paub mej mob tag tag, yog vim li caag nwg yuav paub. Nwg qha rau mej. Yog hais tias tus kuv tuav mem tes na, ces nwg muaj qhov kuv hais tias nwg pawv kuv ob caag tuav, tuav los nwg pawv hais tias koj lub nraug cev nwg muaj tsag yaam maub nyob koj lub nraug cev lawm. Nwg tsi zoo li sib lus meej siv los kuv, nwg tsuas xuas koj txhais tes ces nwg pawv hais tias koj tij hla plab tij siab ntswg ua li caag lawm, koj puas noj qab nyob zoo thiab, ces nwg qha tau koj thiab. Ces kuv has tas mej ntshai mej noog tsi tsaug, mej noog tsi tsaug no kuv pab mej txhais me me lus rau mej ua kuas mej to taub zoo. Vim has tas tus dawb tej no na, nwg kawm ntawv saj, nwg tsi laus no mas nwg muaj 40 xyoo tej xwb, tab sis mas nwg kawm ntawv saj hab nwg ua tau hauj lwm zoo rau hauv lub tsev kho mob kws muab tshuaj ntsuab hab tsev kho mob kws khu cov cancer no xwb. Yog has tas, nwg has li no, nwg has tas peb tuav mem tes, peb muaj peev xwm yuav paub tau has tas mej lub nraug cev, mej tej dlaab sab dlaab nrws, mej tej raum, mej tej plawv, mej tej pob, yaam dlaab tsi nwg ua hauj lwm tsi zoo, nwg tuav mem tes xwb nwg twb paub. Tsi yog has tas ho peb lam raag lam has, vim tas yog mej tuaj txug mej tuaj cuag lawm nwg, mej txawm paub has tas nwg has raug tsi raug mej tus mob. Yog no koj qha rau sawv daws saib, koj kawm koj nyob tod koj puas yog tau muaj cov ntaub ntawv tom Suav tag tag, koj qha rau sawv daws paub. Muaj kawg. Dlaim no yog kuv dlaim kom kuv tawv dlaim, dlaim no yog dlaim kom kuv tawv dlaim ua doctor. Ho dlaim no mas yog hais tias, dlaim no mas yog dlaim kom kuv ua doctor li dlaim ntawv ntaib. Phau ntawv no, ob phau ntawv no, yog nyob peb nyob tom Suav teb Suav Ab Luj teb, peb yuav muaj ob phau ntawv no peb xaav li muaj tus cuab kaab has tas nwg kawm taag lawm tag tag. Yog has tas nwg kawm tsi taag hab nwg mus kawm tej dlog dig xwb, kawm cov tshuaj ntsuab no tsi kaab nwg yuav muaj ntaub ntawv huv tib si, vim tas qaab ntuj khwb no yog Suav Ab xaav li muab cov kws khu cov muab tshuaj ntsuab, thab cov kws nkaug koob cua, mob leeg, tig leeg tej no nws puav leej twb muab ua tshuaj ntsuab lug khu. Puab xaav li yuav muab saib muaj tseem ceeb tshaaj plawg, yog lub tseem fwv, lub rooj hauj lwm kws saib xyuas tej no, yuav muaj ob phau ntaub ntawv no nwg xaav li muaj cuab kaab has tas nwg mus qheb tau ib lub laab lossis qheb tau ib lub tsev kho mob lug saib mob nwg xaav li tsi txhum cai. Ces xws li kws nyob tom no hab ib yaam nkaus, tab sis mas peb yog nyob tuaj, Peb yog muaj cov tom Suav xwb, peb tuaj tom no ne peb tseem tsis tau hloov tau cov kws nyob tom no, peb tab tom yuav mus hloov hais. Tam sim no kuv hais rau mej ne, yog hais tias peb tus dawb twg no na, nws tuaj ib zaug nws tuaj tsis yooj yim. Yog hais tias tuaj txug teb chaws no, mej cov laus, cov muaj mob, laus laus hluas hluas, cov kws mej noj tsis qab nyob tsis zoo, lossis mej cov kws noj qab qab nyob tsis zoo, mej saib puas ob tug xuv tooj nrhav nqab no, mej hu xuv tooj rau peb, saib mob xwb peb tsis yuav nyiaj, ces tias saib mob xwb tuav mem tes xwb, hais raug koj tus mob, koj li mam hais tias, hais raug lawm tiag. Yog hais tias hais tsis raug koj tus mob, koj hais tias hais tsis raug kuv tus mob, kuv tsis nreg mej, kuv tsis yuav mej tes rhuav los tau. Tab sis hais tias yog koj li mob, peb tuaj txug teb chaws no, peb xav hais tias peb paab koj saib saib, yog hais tias muaj ib txhia mob, peb tuaj peb tsis yog coj tshuaj ntau ntau tuaj, peb tsis yog coj tshuaj tuaj muag, peb yog tuaj nrug mej saib mob. Yog cov kws hais tias xaav saib mob, peb tsis muaj tshuaj, peb muaj cuab kav hais tias hais rau koj hais tias peb mus auv lawm cov tshuaj lug khuv koj tus mob. Vim tias peb nyob tod ces peb muaj tsev muab tshuaj, peb muaj cov dawb tej kws muab tshuaj tom ub, peb tsuas yuav tis tau rau tod hab paub koj tus mob yog li cas ntawd. Peb mus tod ne peb muab tshuaj ne, peb muaj cov tshuaj xa tuaj lug khuv koj tus mob, saib yog ib zaug yuav pes tsawg fwm, rhaub saib yog li cas, peb twb khuv tau. Vim tias tuab neeg mob ne muaj luj muaj yau, muaj ib txhia tshuaj peb tom ub muaj, tab sis mas tom no peb coj tsis taag, coj tsis txhij, coj tsis txhua. Mej tuaj txug tom no na, mej yog tuaj saib mob, peb tsis yog saib mob xwb, peb tseem yog tis lees, xais ceeb, nkaug koob cua, tseem yog paab mej txhua yaam txhua tsaav tsis taag li xwb. Peb ntawm no ne peb haj muaj txhua yaam tshuaj ntsuab lug paab rau koj, khuv rau koj tej nrhaav sab, nrhaav qaab zib, nrhaav nyeem, nrhaav muaj roj, kuas koj cov nrhaav tsis sab, tsis qaab zib, tsis nyeem, tsis muaj roj, koj tsis noj cov tshuaj dawb, koj tsis tua koj lub raum, kuas koj lub raum na ua hauj lwm zoo. Peb tseem muaj cov tshuaj kws paab rau raum paab rau plawv txhua yaam txhua tsaav. Mas tus dawb tej Yaaj Mis no nws tuaj na, nws tseem tuaj paab sawv daws saib mob, tsis yog hais tias tuaj muag tshuaj rau mej. Yog paab mej saib mob, ntshai feem ntau peb tseem tsis muaj tshuaj rau mej hab. Yog cov kws muaj tshuaj paab rau mej, peb muab tshuaj paab rau mej, cov kws tsis muaj tshuaj paab rau mej, yog mej thoob kas hais tias yuav xaav yuav cov tshuaj tom Suav, peb xeem mus auv lawm tuaj, vim tias tam sim no ces peb cov tshuaj tuaj sai sai xwb. Tuaj 10 hnub ces tshuaj tuaj tod tuaj 10 hnub ces tuaj txug koj lawm, ces peb tog li caag tsis kaab peb tog tau. Mas tus dawb tej no nws tseem txawj nrug koj tis lees, tseem nrug koj, tsis yog tuav mem tes saib mob xwb, nws tseem tis koj tej lees, nws tseem paab tau koj nkaug koob cua. Peb cov nkaug koob cua no ne tam sim no na, cov kws nkaug koob cua no nws tsis yog hais tias leej leej twb txawj nkaug, tsis yog hais tias tus koob no nkaug rau koj lub cev nkaug hov twg twb tau, nws tsis yog li ko. Yuav nkaug hum, xiav saib koj mob hov twg, yuav nkaug hov twg, hov twg txhaj li raug koj txuj lees, hov twg txhaj li cia koj cov roj nrhav no thoob. Koj xws li kws koj mob xwb rauj, mob xwb rauj ces koj cov lees no twb cov nrhav lug lug txhaws lawm. Yog hais tias peb tsis nkaug koob, koj cov nrhav qhuav rau huv lawm, koj ces yuav khuv rau nyuaj. Peb nkaug koob ces nws dim paab, dim paab koj cov nrhav tsis qhuav rau huv, tsis nkoog rau huv, koj cov lees nrhav no ces maj mam txawm ua hauj lwm ntxiv. Ces nws hais rau mej saib, koob cua hab tis lees los mus ces zaws mej ib ce paab tau mej dlaab tsi, ces tus dawb tej no nws hais rau mej. Ok, ib caub yog hais tias koj raug lees lawm, saib saib yog qhov raug kiag los, los hais tias raug lees ntev lawm. Koj mob xwb tsuj, yog hais tias saib koj mob lees ntev lawm los, los koj qhov raug kiag thiab. Koj yog hais tias koj qhov raug kiag ces nws zoo saib me ntsis, ho yog hais tias koj raug lees ntev lawm ces yuav qev me ntsis, ces yuav xiv lus sij hawm ntau me ntsis, ces tsis yog ib zaug ces taag kiag, ib zaug ces ua kom zoo kiag xwb. Peb cov tshuaj ntsuab peb khuv cov neeg nkaus peb nkaug koob lawm ua tim no, peb twb yuav sib lus sij hawm ntev me ntsis los ua nws zoo, nws tsis yog hais tias zoo li tshuaj loog ib zaug ces kom ok lawm, ces dhau lub sij hawm no ces nws tsam maub tuaj lawm, maub ntxiv lawm. Peb khuv, peb yog khuv kom nws zoo tub qaab kiag, khuv kom nws txhob muaj, txhob maub, txhob maub raws lus, txhob maub raws yav maub tuaj ntxiv thiab. Ces peb, Thov txim, nej noog raug los tau, nej noog tsis raug los tau. Yog hais tias nej tuaj tim ntsej tim muag, mej yuav noog raug xwb xwb vim tias peb hnub no sij hawm lub lub peb hais me me li no. Tsis tas xwb kuv txhais rau mej hais tias nws hais li no, hais tias peb khu mob na, peb muaj mob, peb tsis yog hais tias ho khu es cia koj loog xwb. Vim tias peb noj tshuaj loog na yog loog noj khu tam sim no zoo tam sim no, tiam sis mas yog zoo tsis tu qaab yog ib sim neej los nws tus mob tsis txawj zoo. Tiam sis nws hais tias peb nkaug koob cua, xws li kws koj mob xwb rauj, peb nkaug koob cua peb maj maj nkaug hab peb maj maj nrug koj zaws, koj li xwb rauj thiaj maj mam zoo. Tiam sis mas zoo ces zoo kiag tu qaab. Yog hais tias koj muaj mob, nrhav sab nrhav qab nrhav nyeem nrhav muaj tso, peb muab rau koj es maj mam maj mam maj mam zoo, nyuag tsis yog hais tias zoo kiag tam sim no. Ces hais tias mej yuav paub tau hais tias, yog hais tias peb nkaug koob na, yog nkaug kuas nyuag tlim pab, yuav cia nyuag koj txuj koj noj qab nyob zoo na, ces hais tias yog zoo lawm ces zoo tag tag, nyuag tsis yog hais tias yog tshuaj loog xwb, nyuag loog koj tam sim no tam sim mas tag kis ces koj tsis noj tshuaj ces nyuag tshuaj pab tsis tau koj, nyuag tsis yog li no. Vim tias ntawd tej no tuaj txug teb chaws no tsis yooj yim. Mej cov kws hnov peb cov lus no, mej tuaj peb saib mob xwb peb tsis sau mej ib kis nyiaj li. Mej tso saib peb tsis sau mej nyiaj, tiam sis peb yuav xav hais tias peb nyob qub teb qub chaw qub zej qub zog, peb nyob, peb los yog neeg Suav, mej los yog neeg Suav. Mej tuaj txug teb chaws no na, mej noj tej tshuaj no tsis qum mej, mej tej noj tej mov zaub no tsis qum mej, mej txhaj li noj tsis tshua qab nyob tsis tshua zoo. Tiam sis mas peb tuaj muaj ib tug dawb tej tuaj txug puag tod tuaj tag tag, nws tuaj na, nws tuaj saib sawv dlawg, nws txawj qhia mej ua caag noj ua caag haus. Ces hais tias noj mov peb yuav qhia mej saib yog ua caag noj ua caag haus, mej txhaj li noj qab nyob zoo. Mej twb muaj tej mob, koj xws li kws tias koj mob tsib, koj mob tsib qhuv lub tsib muaj pob zeb, txuj dlaab tsib txhawv lawm. Nws tsis yog tim hais tias peb noj ib nag cov pob zeb, cov pob zeb no mus rau koj lub tsib txhawv koj lub tsib, nws tsis yog li ko. Nws yuav qhia rau mej yog vim li caag es mej yuav mob tsib, nws yuav qhia rau mej vim li caag mej yuav mob raum. Kuv yuav qhia tsis tau mej vim tias kuv tsis yog dawb tej, kuv twb tsis yog dawb tej kuv ua caag yuav qhia tau mej na. Tab sis nws yuav qhia tau mej, yuav qhia tau mej ua caag noj dlaab tsi txhaj li tsis mob cancer. Vim tias peb noj, peb mob cancer ces hais tias qus noj ntshaav, mej hais li qus noj ntshaav txawm yog mob cancer. Huv koj lub cev, mob ib lub qus sawv ib lub pob, muab koj tej roj ntshav haus taag noj taag rau huv, ces koj tuag sai sai, ces koj ib tug tsog tsog pham pham, tab sis koj tau hlo cov mob no, koj txawm ntxaug zuj zus ntxaug zuj zus ntxaug zuj zus li no mus lawm. Mas tej mob no peb tsis yog khu tsis tau, peb khu tau. Peb nyob Suav teb peb khu tau, khu tau thaum kws tshab tshab. Koj muaj mob lawm peb li mam paab koj khu mob, koj thaum kws koj tsis muaj mob peb yuav qhia rau koj saib ua caag es koj txhaj li tsis tau mob. Peb txuj kev noj kev haus no, luag txawm hais tias lug sib cheb sib ceg yog tawm ntawm ncauj. Yus lub cev muaj mob muaj nkeeg yog noj ntawm ncauj. Peb lub ncauj no xwb na, yog hais tias peb nrug leej twg ua yeeb ncuab los yog hais tias peb tsis nrug nyias hais lus los ces ntshe twb tsis txawj ua yeeb ncuab, peb tsis sib chim sib cheb. Tab sis mas lub cev yog hais tias peb noj dlaab tsi es peb ceev faj peb xyuam xim, cov twg noj tau cov twg noj tsis tau, cov twg noj tau ntau cov twg noj tsis tau ntau, cov twg yuav noj cov twg yuav tsis noj. Ces yog peb paub hais tias tsuav peb lub ncauj peb tsis noj ces peb lub cev txawm noj qab nyob zoo. Koj hais puas yog? Mas koj qhia rau sawv daws saib, peb yuav noj li caag, peb nyob teb chaws no peb yuav noj li caag es peb txhaj li tsis tshua tau mob, thiab peb tau mob lawm peb yuav ua li caag peb txhaj li paub ntau peb. Nyog qhov no mas sij hawm tsaig tsaig lawm, ces yog Mim Xiaj nws ntau ntau ces Mim hu xuj toom los tau thiab, Mim tuam ntsis peb tau tab laj tshaj npuas pawv paub los ok thiab. Tam sim no ces hais tias twb yuav txug caij noj peb caug lawm, mas ces hais tias muaj ob lub tshab pob, ob lub tshab pob ne ces hais tias lub 18 xeem no peb moog, lub kws tom lub luj los peb moog no mas ces hais tias faiv xwm no mas ob lub tsab peb caug xwb peb hais los mej twb paub, peb tseem paub lub tsis zoo li kws mej. Tiam sis mas tom nyob tom lub yau no peb yog nrug nyob ntawm Nom Vaj Vwj, mej paub Nom Vaj Vwj, Nom Vaj Vwj lub chaw kws nws muag movie Thaib muag tej xub npum teb. Ho nyob tom lub tsab peb caug luj ces peb yog nyob lub I-28, ces hais tias moog hlo ntawm nram qhov rooj moog rau pem toj me ntsis xwb pom, ces nyob I-28. Yog hais tias mej tuaj saib peb los sis ob peb hnub no tsis tau txug tsab peb caug, peb ib tug dawb twg no nws tseem muaj sij hawm no nyob ntawm no, nyob tom nws muaj chaw nyob, mej hu tus xuv tooj no, peb qhia rau mej, mej tuaj xub saib ua ntej los tau, tsis yog tos thaud es mam saib. Tos thaud ces tuab neeg ntau ntau ces ntxhua ntxhua ces ntshe nws cov paaj hlwb no na yuav khiav tsis tshua zoo hab nws yuav saib ces saib tau tsis tshua hov meej pem li kws ntsag ntab ntsag nti li no. Tiam sis mas ces hais tias yog hais tias koj ua ntej koj hnov cov lus no koj txawm tuaj saib, ntshe leej twg xub saib peb ua neeb tsis nkaab ces hais tias peb ua thawj thawj thaj neeb na twb yuav saib tseeb dlua no mas, mej leej twg xub tuaj saib nws yuav xub paab tau mej, xub paab tau mej ua ntej. Mej muaj mob dlaab tsi tsis yuav mej hais ua ntej, ces tias mej muaj tuaj dlaab tsi peb los tsis noog hais tias ua li koj ua caag koj hab twg tsis zoo koj yuav tuaj saib mas tsis yog, koj cia hlo koj txhais tes rau nws xwb. Nws saib taag nws mam hais rau koj. Yog hais tias hum koj tus mob, nws hais raug koj tus mob, hais raug li kws koj lub cev tsis xis neej, koj mam hais tias ok, hais tsis raug no koj tsuv tsuv hau li koj moog koj lawm, peb tsis yuav nyiaj, vim tias saib xwb tsis yuav nyiaj, yog yuav tshuaj them yuav nyiaj, nkaum koob yuav ces mej hu ua massage peb hu ua zawm ib ci, txawj zawm ib ci, txawj saib saib koj tej leeg tej, yog hais tias hoo koj ntxeev leeg lauj tej no nws paab koj tis koj tej leeg, nws tseem paab koj nkaum koob cua tej no nws, peb ua li kws tom Suav luag lub hauv mus kws khu mob muab tshuaj nruab tag tag. Peb tsis hais tias peb lam pum leej twg ua li caag ces peb lam ua, koj mob me los peb nrug koj ua koj tseem mob luj lawm, nws tsis yog li no. Muaj dab tsi ne peb qha rau koj, koj muaj zoo sab khu koj mam khu, koj tsis zoo sab khu koj los hais tias kuv tsis khu los tau. Peb pab koj saib tawm koj tus mob, koj hais tias kuv mus hov twg nrhav tshuaj khu, koj tsis yuav nws cov tshuaj los tau ib yam nkaus, tsis muaj teeb meem dab tsi. Yog mej paub ces mej hnov peb cov lus no, mej tuaj saib nws. Peb ces peb hais tias peb mus saib kws tshuaj, tab sis teb chaws no ces peb tod ces peb tias kws tshuaj nws nyob nws tom tsev, peb mus saib nws no kuas yog peb yog coj peb li mob rau nws saib peb. Peb Hmoob ces peb hais li no. Ces nws tuaj tom no mas ces hais tias nws tuaj ib lwm xwb, tuaj nrog no tuaj ib lwm xwb, yog hais tias noj tsab 30 teev ces peb yuav rov qab mus rau pem Fresno, tsis yog Fresno, peb yuav mus rov rau pem Saint Paul lawm. Yuav mus pem Saint Paul vim tias kuv ces kuv ua lag luam rau pem Saint Paul, ces peb yuav rov qab mus rau pem Saint Paul lawm. Yog hais tias mej hnov tej lus no ces mej tuaj nrog no los tau. Peb hais tias tub neeg na, peb yog cov kws noj khoom noj khoom haus, peb tsis yog li kws lub medicine na. Ces peb leej leej twb muaj mob, tiam sis mas peb muaj mob peb yuav txawj txuag hais tias peb tug mob no nws luj los nws yau. Yog ces tus dawb tias nws pab koj saib, muaj ib txhia mob peb hais lus xwb koj twb txawj zoo lawm. Vim tias koj cov paaj hlwb no na, ces hais tias peb hais ces koj kaaj sab, ces koj noj mov los noj qeeb lawm. Muaj ib txhia mob yog nyob huv koj lub cev nws twb tsis luj. Muaj ib txhia mob yog mob yau yau xwb, tiam sis mas yog koj tsis paub ces koj nyuaj nyuaj sab, koj nyuaj nyuaj sab ces koj thiaj li mob luj zuj zus luj zuj zus tuaj. Muaj ib txhia mob na, nws mob luj, tiam sis mas tsuav tus dawb tej nws paub es nws qhia koj hais tias koj mas koj ib hnub koj yuav ua me ntsis exercise, koj yuav noj yam ub yam no, koj noj tej no na ces thiaj li paab tau koj. Mas khoom noj khoom haus mej txhob muab nws saib tsis tseem ceeb. Peb nyob teb chaws no ne peb noj haus na tig lawm. Txawm tias luag Suav muaj ib lo lus hais tias peb noj, peb yuav noj li kws tus tuab neeg txom nyem. Peb nyob, peb yuav nyob li kws tuab neeg muaj niag nplua nuj. Peb tuaj txug teb chaws no ne lub teb chaws no twb vam vam meej lawm, tiam sis mas peb sawv dlawg na vim li cas peb tsis kaaj sab? Ces vim hais tias peb tuaj txug teb chaws no teb chaws vam meej heev lawm. Peb noj ces peb noj li tuab neeg vam meej hab, peb nyob los nyob li tuab neeg vam meej. Koj saib thaum ub na, peb tuab neeg yog noj mov noj zaub, ces xws li tias peb yog noj qoob no mas muab tej qoob lug zum es ua mov noj, mov nplej, mov kuam, mov ci, tej no lug noj. Tiam sis tam sim no na peb tuaj txug teb chaws no ces peb noj nqaij ntau lawm xwb, peb tsis tshua noj li kws thaum ub lawm. Noj nqaij ntau tsis noj mov. Luag hais tias naj xyoo zoo lawm ces tuab neeg rov mus noj raj qhauv, hais raj noj tuab neeg mov. Yog no peb tuaj txug Meskas teb ces yog li lawm tag lawm. Xws li kws hais tias thaum ces tuab neeg noj mov raj noj zaub, tam sim no ne peb tuaj ne peb nyob teb chaws nplua nuj ne peb yuav noj zaub. Tej raj noj qhauv ne tuaj txug Meskas teb ces raj noj qhauv taag lawm. Tej qhauv tej tug tug yam dab tsi los pub ab ha, ces tuab neeg ces nrhav zaub noj ces nrhav tsis tau. Peb tuaj txug Fresno no peb thiaj li nrhav tau me ntsis zaub noj. Peb nyob pem Saint Paul na, noj zaub mas nyuaj tshaj plaws. Yog no ces mus hov twg ces toj roob hauv pes dlawb paug xwb, Saint Paul dlawb paug xwb, hov twg muaj zaub rau koj noj. Tej zaub rau tub yees los nws twb puag taag lawm. Tab tseem tshuav ib yam kuv yuav qha rau mej, peb mas peb yog tuaj cia mej sawv dlawg noj qab nyob zoo. Koj txawm xws li kws hais tias peb teb chaws no cov kws mob kws tawv vwm ntau tshaj plaws, mas peb yuav noj li caag peb thiaj li tsis mob kws tawv vwm? Peb mob kws tawv vwm lawm peb ua caag khu? Koj yog dawb tej, peb mob kws tawv vwm puas khu tau? Khu tau thiab, tab sis mas nyuaj tsis tsawg thiab. Nyuaj hos. Mob kws tawv vwm, mob kws tawv vwm mas yuav nyuaj sab rau cov tuab neeg tshaj plaws. Vim tias cov tuab neeg no nws noj los noj tsis tau, noj raab tsis los mob. Nws cov mob kws tawv vwm no, teb chaws no ne mob kws tawv vwm, ntshaav sab, ntshaav qaab zib, ntshaav nyeem, ntshaav muaj roj, hab tuab neeg phaam. Cov tuab neeg phaam phaam no peb puas muaj tshuaj ntsuab paab rau puab kom puab poob phom? Muaj thiab mas. Muaj tshuaj ntsuab rau puab poob phom hab. Tej no ne ces hais tias tsuas yog hais tias peb muab tej no ne peb qha rau sawv dlawg tuaj ne, dawb tej txawj qha rau mej, mej tug tuab neeg twg mej yuav noj daab tsi haus daab tsi, mej yuav haus dlej su haus dlej txag, mej yuav tug twg noj tau cov qaab zib tug twg noj tsis tau qaab zib, dawb tej txawj qha rau mej. Mej lub neej no, mej tej mov zaub kws khoom noj haus no xwb twb paab tau mej tsis muaj mob tsis muaj nkeeg. Muaj mob muaj nkeeg los mov zaub twb paab tau puas khu tau? Mov zaub khu tau. Mov zaub twb khu tau hos. Yog hais tias mej leej twg ne, mej hnov cov lus no mej pum tej lus no ne mej tuaj ntsib tus dawb tej no nws txawj qha rau mej, mej yuav noj qaab nyob zoo tag tag na. Yog hais tias mej tsis tuaj ntsib nws, mej tsis paub, mej txuj kev kws noj hab haus mej noj mej li qub ntshe nws yuav tsis zoo lawm hos. Peb nyob teb chaws no nyob Fresno ne txiv maaj txiv ntoo muaj ntau, tab sis mas tsis tias txiv maaj txiv ntoo muaj ntau, tej zaub tej muaj ntau, tiam sis saib yuav ua caag ua peb thiaj li noj tau zoo tag tag. Nyob teb chaws no na nws tsi xws li kws peb nyob pem Saint Paul, Saint Paul ne koj muaj koj twb noj tsi tau. Qhov no mas tsis hais tias mej cov txiv maj txiv ntoo no mej mus txug pem kim kim lawm. Cov muaj nyiaj thiaj li noj tau, cov pluag noj tsi tau, cov pluag noj nqaij, cov muaj noj zaub. Ces hais tias nyob teb chaws no kuv tseem hnov ib tug phooj ywg hais rau kuv hais tias teb chaws no lub neej dej nqaab rau lub caij ntuj qhua, tus muaj nyiaj noj zaub, tus neeg pluag noj nqaij. No ces yog nyob tom peb Suav teb na, peb hais mas mej hais tsis txaus ntseeg li lauj, dlaag xwb lauj. Nyob peb teb chaws no mas koj yuav noj zaub mas muaj ntau, yuav noj nqaij mas nyuaj tshaj plaws. Lub nag ntuj qhua es dlej ua caag txawj nyaab mas, ces lug nag txawj nyaab na, nyaab dlej tias teb chaws no txawv na. Qhov sai qhov twg tej nam xis nus xwb na, ntuj tshaav hlo tuaj txawv txug caij ntuj qhua ces tej nam xis nus yaaj ces ua dlej teev tej nam paag. Tab sis lub caij no na, toj roob hauv pes ces qhuav qhawv hlo tsuas xwb. Nws yog li no peb thiaj li nyuaj rau peb lub neej no. Vim tias peb lub neej no peb yog nyob ib txhiab ib txhis peb tej raj ntshaav yog nyob tom Suav teb. Peb nyob tom Suav teb ne, peb nyob tom ne, peb tej raj ntshaav na, nws tsis thwj teb chaws no li tej raj ntshaav. Teb chaws no luag cov kws luag ib txhiab ib txhis nyob teb chaws no luag noj li caag twb tau, tab sis peb tuaj teb chaws no na, peb noj tsis xws li thaum ub peb lawm, peb tuaj noj luag li npov zauj lawm. Ces peb cov raj ntshaav luag tsis thwj. Kuv tseem hnov hais tias muaj ib txhia na ces Hmoob, tab sis mas muab lwm haiv tuab neeg li ntshaav lug txhab nrau, tus tuab neeg tej tawv nqaij tej txawj plhis puas yog tag? Tej no txawj tag los? Koj xws li kws hais tias peb yog cov tuab neeg dlaaj, yog hais tias muaj ib tug tuab neeg cov dlub na, cov dlub li raj ntshaav lug rau peb, peb txawj plhis hais tias tawv nqaij txawm dlub lawm. Tej no ces peb yuav ceev faj hais peb tuaj txug teb chaws no na, nws muaj txhua yaam txhua rab neeg nyob teb chaws no, peb yog tawv nqaij dlaaj. Yog hais tias tuaj teb chaws no peb thaum kws peb mus tom hauv mus tes, peb mus txhaaj tshuaj tes, puab nrug peb ntxiv ntshaav tes, peb yuav ceev faj hais tias koj cov ntshaav no yog ntshaav dlaab tsi, tsis yog hais tias thwj kuv xwb, ntshai yog lwm haiv neeg. Koj yog ib tug tuab neeg plhu dlawb dlawb, tawv nqaij mos mos zoo zoo nkauj, tab sis luag txhab hlo ib cov ntshaav no tsis yog koj haiv neeg raj ntshaav rau koj, koj txawm yuav plhis li kws luag haiv neeg lawm. Tej no ne peb tsis yog hais xwb, peb muaj tuab neeg tshwm sim dua, tej no twb yuav tshwm sim dua. Peb sawv daws ne ces hais tias peb lub neej no peb yuav txuag, peb noj dlaab tsi, peb txhob noj ntau ntau, tab sis mas peb yuav noj raws lub sij hawm. Hauv peb lub cev no nws kuj yog muaj ib lub moos, muaj ib lub moos. Peb ua caag noj, ua caag raws lub sij hawm, ua caag noj thiaj li paab tau peb lub cev, ua caag noj ces peb lub cev thiaj li tsis muaj mob tsis muaj nkeeg. Tej no ne ces hais tias dawb tej nws txawj qhia rau mej, mej tuaj, peb muaj sij hawm yuav qhia rau mej, kuas mej txaus sab, kuas mej paub hais tias mej lub cev yuav noj li caag mej thiaj li noj koj nyob zoo. Vim hais tias peb ne peb tuaj xwb, peb paub xwb, tab sis mas yog mej ntseeg, mej ntseeg txhaj hais tias, peb txhaj hais tias txaus tsis txaus mej sab. Peb tuaj peb tsis hais tias ua muag tshuaj muag yam ub yam no tshuaj npuab li npuab rau mej ces tau, peb yuav qhia rau mej txuj kev kws ua noj, muaj txuj kev kws ua caag peb txhaj li tsis muaj mob. Koj xaav saib koj qhia rau sawv daws, yog hais tias cov tuab neeg kws nws twb muaj ntshaav sab ntshaav qaab zib, peb yuav ua li caag txhaj li paab tau nws, khuv tau ntshaav sab ntshaav qaab zib? Ok, cov no ces ib lub yog zawj mob, noj zawj noj mob, ho ib lub mas yog cov niag nkuaj thij tshuaj, tshuaj ntsuab, nkuaj thij. Tab sis thij ne, yog no ces dawb tej hais txug thij ne, thij nws muaj ntau yaam ntau rab thij. Mej txhob xaav hais tias thij ces yog nplooj ntoo ua xwb. Thij tsis puav leej yog nplooj ntoo ua, tab sis dawb tej hais txug li no ne, kuv yog cov kws ua laag luam tau ob peb xyoos cov khoom noj koj nyob zoo no. Peb thij ne peb yog faib li no ho nyob tom Suav, mej txhob xaav hais tias hu thij dlaab tsi ces txawm yog tsuas ib yog thij twb yog nplooj ntoo, nws tsis yog lawm. Tam sim no nws muaj ib txhia peb hu thij tab sis mas nws muab tshuaj ntsuab lug sib tov lawm. Puas yog? Muaj ib cov thij ne nws muab tshuaj ntsuab lug tov, ntau ntau yaam tshuaj ntsuab lug tov ua ke ne, paab rau koj ntshaav siab ntshaav qaab zib ntshaav nyim ntshaav muaj rau, tab sis mas tsuas yog koj muab rau ua dlej haus xwb. Peb hu thij ne ces hais tias rau ua dlej haus koj ib hnub haus pes tsawg zaus twb tau, thaum twg koj xaav haus thaum twg haus, koj haus ntxuag mob los tau. Cov no puas yog hu thij na? Ces nws tshuaj ne ces ib hnub noj peb zaus lossis ib hnub haus peb zaus, ib zaus haus hov ntau, cov no ne thiaj yog tshuaj tag tag. Tab sis cov thij thiab cov tshuaj no ne, peb nyob tshuaj ntsuab ne nws muaj me ntsis sib haum ua ke lawm hab. Koj tseem xws li tam sim no ne, cov thij kuam cej kuam xua, yog no peb tuaj ne peb tseem coj cov thij kuam cej kuam xua no tuaj. Cov thij kuam cej kuam xua no nws tsis yog paab tau koj muaj ntshaav sab ntshaav qaab zib xwb, nws tsis yog paab rau koj lub plab nqhis zoo xwb. Kuv pav rau mej na, cov thij kuam cej kuam xua no tam sim no peb nyob tom Suav no nws kim tshaj plaws. Thaum ub yog peb Hmoob peb nyob pem toj sab peb noj, tam sim no peb tuaj txug teb chaws no yog cov muaj nyiaj li noj tau, vim li cas? Nws kim. Peb nyob tom Suav cov pluag peb twb los noj tsis tau hab. Tab sis peb nyob tod ne peb noj ne, peb noj txom nyem, peb noj tau txom nyem, peb nyob tau txom nyem, noj tau txom nyem, peb tsis muaj cov mob nplua nuj, tsis muaj mob nplua nuj, cov kws mob kws tawv vwm, mob ntshaav sab ntshaav qaab zib ntshaav nyim ntshaav muaj rau. puav leej twb yog mob nplua nuj. Peb nplua nuj, peb noj ub noj no, peb tsawg noj zaub, peb thiaj li tau cov mob no. Tab sis tam sim no cov thim no, koj xav li kuv cov thim kuam cim kuam xua no, nws yuav paaj tau koj ntshaav saj, nws paaj koj ntshaav qis, koj ntshaav qaab zib, nws paaj rau koj cov ntshaav tsis qaab zib ntxiv. Koj muaj ntshaav nyeem, nws cia koj cov ntshaav ntshai, muaj ntshaav muaj roj, nws cia koj cov ntshaav tsis muaj roj. Nws tseem paaj tau koj lub plab nqis zoo, nws tseem paaj tau koj mus hoob nab thaij zoo, nws tseem paaj tau koj hmo ntuj pw tsis raug zus. Koj cov kws hmo ntuj pw tsis raug zus, koj haus cov thim no, koj raug zus zoo tshaj plaws. Tab sis nkuaj thim peb yuav faib rau mej hos. Cov nkuaj thim no, cov tias thim ntsuab thim lab, cov no tias peb cov kws muag thim no peb yuav paub hais tias koj tus tuab neeg no ntxim haus dab tsi. Koj xws li kws hais tias koj twb muaj mob ncauj plab, koj tus kws mob ncauj plab puas yuav haus tsis tau nkuaj thim? Nws twb mob ncauj plab lawm, plab kev txhaaj nyuv kev txhaaj lawm, tseem haus cov nkuaj thim no mus hais. Mej vim li cas mej hais tias peb haus thim taag es ua cas peb tej leeg rub rau saud nrog peb nrog qaum tes los rub es ib ce mob taag los ces peb ua saib ces peb xaav ntuag. Tej no txawm yog mej haus tsis tau nkuaj thim vim li cas? Mej lub plab nws muaj mob lawm, nws mob txhaaj lawm. Cov nkuaj thim no na nws mus kaus koj tej plab nyuv tej ua kom koj tsis muaj tswv nyeem tsis muaj roj, tab sis koj tus twb mob lawm nws tsis yuav cia koj haj yam mob ntxiv. Koj yuav xav hais tias haus nkuaj thim ces koj mob zoo, koj tus kws muaj mob lawm ces nyuaj lawm, tab sis tus kws ib ce tsis ua caag los nws tsis muaj mob los nws haus cov nkuaj thim no yuav paab tau nws tsis txawj muaj mob. Vim hais tias cov thim no mus ces paab rau nws tej hlaab sab hlaab nraud, nws tej plab nyuv tej, ces nws noj qaab nyob zoo, ces koj mus hoob nab los thaij zoo. Tab sis koj cov kws mob lawm, koj yim haus koj rov quav yim tawv, koj lub plab yim nqig tsis zoo, tej no koj txawm yuav tig cov lus yuav haus thim lab, haus thim lab, haus thim sav, txhob haus thim nyoos ntxiv. Tej no mas peb qhia rau mej, peb tsis hais tias ho ces mej tsis qhia, koj tuaj ces kuv mam qhia rau koj, kuv qhia los rau saud no. Koj txawm xws li peb tias koj plab nqig tsis zoo, koj yuav haus cov thim ci ab thim kuam ci kuam xua no koj lub plab txawm nqig zoo zoo lawm los. Koj tus kws koj noj, koj yuav poob phaus, poob phaus zag no mej sawv dlawg mej twb xaav yuam kev, muaj ib txhia tuab neeg na, mej xaav hais tias mej poob phaus mej xaav yuam kev. Ces mej xaav hais tias, txiv ntxawm, mej puas muaj cov tshuaj kws hais tias peb noj es peb tsis poob phaus? Peb poob phaus tab sis mas peb tsis qaab lus noj mov es peb poob phaus, koj tsis qaab lus noj mov koj txhob mus nij tshuaj lawm. Qhov no ne peb hais tas na, koj yuav tau kuv cov tshuaj poob phaus no, tab sis mas koj yuav qaab lus noj mov li qub thiaj tsim nyog koj lub neej. Kuv muaj cov thim kws paab rau koj poob phaus tab sis tsis cia koj yoov mov, tsis cia koj thoj plaab, cia koj noj qaab nyob zoo. Mas hnub no lawv tej tuaj txug no, kuv coj nws tuaj txug teb chaws no txawm yuav tuaj paab sawv dlawg niam txiv kwv tij neej tsaa, peb sawv dlawg ne, ces peb noj qaab nyob zoo, peb tsis yog hais tias tuaj peb tuaj khov theej los peb tuaj hais li caag los li ua li no los tuaj muag tshuaj los, peb tshuaj los peb yuav muag hais tab sis koj nij peb mam muab rau koj, tab sis peb xub xub yog paab koj saib saib koj puas muaj mob tag tag. Peb hnub no peb tuaj ne peb yog tuav mem tes saib mob, koj xub tsis hais koj mob dab tsi, peb yuav paab tau rau koj hais tias koj lub cev muaj ib txhia mob koj paub, muaj ib txhia mob koj tsis paub. Peb hais raug koj mob, koj mam hais txug hais tias puas paab tau, puas muaj tshuaj paab. Cov kws peb tsis muaj tshuaj paab, peb kuj yuav mus rau tom Suav teb, peb yuav mus tom tej tsev tshuaj ntsuab kws luj tshaj plaws rau tom Suav, ntshai tau ib cov tshuaj rau khuv koj tus mob. Koj txhob txhawj, txhob nyuaj sab. Muaj peb tuaj txug teb chaws no lawm, peb yuav sawv daws sab laj paab rau mej sawv daws noj qaab nyob zoo. Sawv daws tej koj muaj lus puav lug hais rau sawv daws. Yog mim Xiaj nrhiav tau los tsis los mim Xiaj paub ntau tshaj qhov no li los mim tos nrhiav wb los tau thiab, Huv Xub Toom los tau thiab. Ua na twb ho sij hawm tsis tau wb thiab tsis tau mim thiab. Ua tsaug txhua leej txhua tus. Mas hnub no wb tuaj ntsib sawv daws ntsib txug ntawm no, mas yog no ces tias peb hnub no mus peb nyob Fresno ne yuav nyob txug raj 30 taag hlo. Yog hais tias mej leej twg pum cov lus no Huv Xub Toom rau peb los teem lub sij hawm rau peb los tau, tuaj saib saib mej puas muaj mob muaj nkeeg. Peb foom thiab cia sab hais tias lub raj 30 no na sawv daws yuav noj qaab nyob zoo ua luag qos ntxhi, xyoo laus yuav taag xyoo tshaib tuaj. Peb foom sawv daws kwv tij neej tsaa, cov laus nyob kuas sawv ntev, cov hluas rau sab khwv kuas muaj nyiaj muaj txiaj, cov me nyuam hlub kiag kiag, kawm ntaub ntawv peev xwm kuas xyum tau tav, ces peb Hmoob lub neej ib txhiab ib txhis tsis txawj puas. Ua tsaug. Lub sij hawm nyuam qhuav tag los no yog cov tswv cuab tau yuav coj los mus ua kev lag luam rau lawv tus kheej, yuav tsis muaj ib qho feem cuam thiab tshua suam rau ntawm peb Hmoob USA TV. Yog nej xav paub ntxiv thov hu ncaj qha rau lawv tus xov tooj xwb. Ua tsaug ntau. Peb yog cov kws noj khoom noj khoom haus, peb tsis yog li kws lub mev seem na, ces peb leej leej twb muaj mob, tiam sis mas peb muaj mob peb yuav txawj txuag hais tias peb tug mob no nws luj los nws yau. Yog cia tus dawb tias nws paab koj saib, muaj ib txhia mob peb hais lus xwb koj twb txawj zoo lawm. Vim tias koj cov paaj hlwb no na, ces hais tias peb hais ces koj kaaj sab, ces koj noj mov los noj qeeb lawm. Muaj ib txhais mob yog nyob huv koj lub cev, nws twb tsis luj. Muaj ib txhais mob yog mob yau yau xwb, tab sis mas yog koj tsis paub ces koj nyuaj nyuaj sab, koj nyuaj nyuaj sab ces koj thiaj li mob luj zuj zus luj zuj zus tuaj. Muaj ib txhais mob na, nws mob luj, tab sis mas tsuav tus dawb tej nws paub es nws qhia koj hais tias koj mas koj ib hnub koj yuav ua me ntsis exercise, koj yuav noj yaam ub yaam no, koj noj tej no na ces thiaj li paab tau koj. Mas khoom noj khoom haus mej txhob muab nws saib tsis tseem ceeb. Peb nyob teb chaws no ne peb noj haus na tig lawm. Txawm tias luag Suav muaj ib lo lus hais tias peb noj, peb yuav noj li kws tus tuab neeg txom nyem. Peb nyob, peb yuav nyob li kws tuab neeg muaj nplua nuj. Peb tuaj txug teb chaws no ne lub teb chaws no twb vam vam meej lawm, tab sis mas peb sawv dlawg na vim li cas peb tsis kaaj sab? Ces vim hais tias peb tuaj txug teb chaws no teb chaws vam meej heev lawm. Peb noj ces peb noj li tuab neeg vam meej hab, peb nyob los nyob li tuab neeg vam meej. Koj saib thaum ub na, peb tuab neeg yog noj mov noj zaub, ces xws li tias peb yog noj qoob no mas muab tej qoob lug zum es ua mov noj, mov nplej, mov kuam, mov ci, dab tsi, tej no lug noj. Tab sis tam sim no na peb tuaj txug teb chaws no ces peb noj nqaij ntau lawm xwb, peb tsis tshua noj li kws thaum ub lawm. Noj nqaij ntau tsis noj mov. Luag hais tias naj xyoo zoo lawm ces tuab neeg rov mus noj raj qhauv ho raj noj tuab neeg mov. Yog no peb tuaj txug Meskas teb ces yog li lawm tag lawm. Xws li kws hais tias thaum ces tuab neeg noj mov raj noj zaub, tam sim no ne peb tuaj ne peb nyob teb chaws nplua nuj ne peb yuav noj zaub. Tej raj noj qhauv ne tuaj txug Meskas teb ces raj noj qhauv taag lawm. Tej qhauv tej tug tug yam ntab tsis pub ab has, ces tuab neeg ces nrhav zaub noj ces nrhav tsis tau. Peb tuaj txug Fresno no peb thiaj li nrhav tau me ntsis zaub noj. Peb nyob pem Saint Paul na, noj zaub mas nyuaj tshaj plaws. Yog no ces mus hov twg ces toj roob hauv pes dlawb paug xwb, Saint Paul dlawb paug xwb, hov twg muaj zaub rau koj noj. Tej zaub rau tub yees no nws twb puag taag lawm. Tab tseem tshuav ib yaam kuv yuav qha rau mej, peb mas peb yog tuaj cia mej sawv dlawg noj qaab nyob zoo. Koj txawm xws li kws hais tias peb teb chaws no cov kws mob kws tawv vwm ntau tshaj plaws, mas peb yuav noj li caag peb thiaj li tsis mob kws tawv vwm? Peb mob kws tawv vwm lawm peb ua caag khu? Koj yog dawb tej, peb mob kws tawv vwm puas khu tau? Khu tau thiab, tab sis mas nyuaj tsis tsawg thiab. Nyuaj hos. Mob kws tawv vwm, mob kws tawv vwm mas yuav nyuaj sab rau cov tuab neeg tshaj plaws. Vim tias cov tuab neeg no nws noj los noj tsis tau, noj raab tsis los mob. Nws cov mob kws tawv vwm no, teb chaws no ne mob kws tawv vwm, ntshaav sab, ntshaav qaab zib, ntshaav nyeem, ntshaav muaj tso, hab tuab neeg phaam. Cov tuab neeg phaam phaam no peb puas muaj tshuaj ntsuab paab rau puab kom puab poob phom? Muaj thiab mas. Muaj tshuaj ntsuab rau puab poob phom. Tej no ces hais tias tsuas yog hais tias peb muab tej no ne peb qha rau sawv dlawg tuaj ne, dawb tej txawj qha rau mej, mej tug tuab neeg twg mej yuav noj daab tsi haus daab tsi, mej yuav haus dlej su haus dlej txag, mej yuav tug twg noj tau cov qaab zib tug twg noj tsis tau qaab zib, dawb tej txawj qha rau mej. Mej lub neej no, mej tej mov zaub kws khoom noj haus no xwb twb paab tau mej tsis muaj mob tsis muaj nkeeg. Muaj mob muaj nkeeg los mov zaub twb paab tau puas khu tau? Mov zaub khu tau. Mov zaub twb khu tau hos. Yog hais tias mej leej twg ne, mej hnov cov lus no mej pum tej lus no ne mej tuaj ntsib tus dawb tej no nws txawj qha rau mej, mej yuav noj qaab nyob zoo tag tag ne. Yog hais tias mej tsis tuaj ntsib nws, mej tsis paub, mej txuj kev kws noj hab haus mej noj mej li qub ntshe nws yuav tsis zoo lawm hos. Peb nyob teb chaws no nyob Fresno ne txiv maaj txiv ntoo muaj ntau, tab sis mas ces tias txiv maaj txiv ntoo muaj ntau nws dim paab, dim paab koj cov ntshaav tsis qhuav rau huv tsis nkoog rau huv koj cov leeg ntshaav no txawm maj mam txawm ua hauj lwm ntxiv. Ces nws hais rau mej saib, koob cua hab tis leeg los mus ces tias zaws mej ib ce paab tau mej daab tsi ces tus dawb tej no nws hais rau mej. Ok, ib co yog hais tias koj raug leeg lawm, saib saib yog qhov raug kiag los, los hais tias raug leeg ntev lawm. Koj mob xwm tsuj yog hais tias saib koj mob leeg ntev los los, los koj qhov raug kiag thiab. Koj yog hais tias koj qhov raug kiag ces nim zoo saib me ntsis, ho yog hais tias koj raug leeg ntev lawm ces yuav qev me ntsis, ces yuav xiv lub sij hawm ntau me ntsis, ces tsis yog ib zaug ces taag kiag ib zaug ces ua kom zoo kiag xwb. Peb cov tshuaj ntsuab peb khu cov neeg nkaus peb nkaug koob lawm ua tim no, peb twb yuav siv lub sij hawm ntev me ntsis los ua nim nim zoo, nim tsis yog hais tias zoo li tshuaj loog ib zaug ces kom ok lawm ces dhau lub sij hawm no ces nim tsam mob tuaj lawm, mob ntxiv lawm. Peb khu peb yog khu kom nim zoo tub qaab kiag, khu kom nim txhob muaj, txhob mob, kom txhob mob raws lus, txhob mob raws yav mob tuaj ntxiv thiab. Ces peb, Thov txim, nej noog raug los tau, nej noog tsis raug los tau. Yog hais tias nej tuaj tim ntsej tim muag, mej yuav noog raug xwb xwb vim tias peb hnub no sij hawm lub lub peb hais me me li no. Tsis tas xwb kuv txhais rau mej hais tias nws hais li no, hais tias peb khu mob na, peb muaj mob, peb tsis yog hais tias ho khu es cia koj loos xwb. Vim tias peb noj tshuaj loos na yog loos noj khu tam sim no zoo tam sim no, tiam sis mas yog zoo tsis tu qeeb yog ib sim neej los nws tus mob tsis txawm zoo. Tiam sis nws hais tias peb nkaug koob cua, xws li kws koj mob xwb rauj, peb nkaug koob cua peb maj maj nkaug thiab peb maj maj nrug koj zaws, koj li xwb rauj thiaj maj mam zoo. Tiam sis mas zoo ces zoo kiag tu qeeb. Yog hais tias koj muaj mob nrhav sab nrhav qab nrhav nyeem nrhav muaj roj, peb muab rau koj es maj mam maj mam maj mam zoo, nws tsis yog hais tias zoo kiag tam sim no. Ces hais tias mej yuav paub tau hais tias, yog hais tias peb nkaug koob na, yog nkaug kuas nws dlim peev, yuav cia nws koj noj qab nyob zoo na, ces hais tias yog zoo lawm ces zoo tag tag. Nws tsis yog hais tias yog tshuaj loos xwb, nws loos koj tam sim no tiam sis mas tag kis ces koj tsis noj tshuaj ces nws rov peeb tsis tau koj, nws tsis yog li no. Vim tias ntawd tej no tuaj txug teb chaws no tsis yooj yim. Mej cov kws hnov peb cov lus no, mej tuaj peb saib mob xwb peb tsis sau mej ib kis nyiaj li. Mej tso saib, peb tsis sau mej nyiaj. Tiam sis peb yuav xaav hais tias peb nyob qub teb qub chaw qub zej qub zos, peb nyob, peb los yog neeg Suav, mej los yog neeg Suav. Mej tuaj txug teb chaws no na, mej noj tej tshuaj no tsis qum mej, mej tej noj tej mov zaub no tsis qum mej, mej txhaj li noj tsis tshua qeeb nyob tsis tshua zoo. Tiam sis mas peb tuaj muaj ib tug dawb tej tuaj txug puag tod tuaj tag tag, nws tuaj na, nws tuaj saib sawv dlawg, nws txawj qha mej ua caag noj ua caag haus. Ces hais tias noj mov peb yuav qha mej saib yog ua caag noj ua caag haus, mej txhaj li noj qeeb nyob zoo. Mej twb muaj tej mob, koj xws li kws tias koj mob tsib, koj mob tsib hu lub tsib muaj pob zeb, txuj dlaab tsib txhawv lawm. Nws tsis yog tim hais tias peb noj ib nag cov pob zeb, cov pob zeb no mus rau koj lub tsib txhawv koj lub tsib, nws tsis yog li ko. Nws yuav qha rau mej yog vim li caag es mej yuav mob tsib, nws yuav qha rau mej vim li caag mej yuav mob raum. Kuv yuav qha tsis tau mej vim tias kuv tsis yog dawb tej, kuv twb tsis yog dawb tej kuv ua caag yuav qha tau mej na. Tiam sis nws yuav qha tau mej, yuav qha tau mej ua caag noj dlaab tsi txhaj li tsis mob cancer. Vim tias peb mob cancer ces hais tias qus noj ntshaav, mej hais li qus noj ntshaav txawm yog mob cancer. Huv koj lub cev, mob ib lub qus sawv ib lub pob, muab koj tej roj ntshav haus taag noj taag rau huv, ces koj tuag sai sai, ces koj ib tug tsog tsog pham pham, tiam sis koj tau hlo cov mob no, koj txawm ntxaug zuj zus ntxaug zuj zus ntxaug zuj zus li no mus lawm. Mas tej mob no peb tsis yog khu tsis tau, peb khu tau. Peb nyob Suav teb peb khu tau, khu tau thaum kws tshab tshab. Koj muaj mob lawm peb li mam paab koj khu mob, koj thaum kws koj tsis muaj mob peb yuav qha rau koj saib ua caag es koj txhaj li tsis tau mob. Peb txuj kev noj kev haus no, luag txawm hais tias lus sib tsheb sib ci yog tawm ntawm ncauj. Yus lub cev muaj mob muaj nkeeg yog noj ntawm ncauj. Peb lub ncauj no xwb na, yog hais tias peb nrug leej twg ua yeeb ncuab los yog hais tias peb tsis nrug nws hais lus lawm ces ntshe twb tsis txawj ua yeeb ncuab hab peb tsis sib ci sib tsheb. Tiam sis mas lub cev yog hais tias peb noj dlaab tsi es peb ceev faj peb xyuam xim cov twg noj tau cov twg noj tsis tau, cov twg noj tau ntau cov twg noj tsis tau ntau, cov twg yuav noj cov twg yuav tsis noj. Ces yog peb paub hais tias tsuav peb lub ncauj peb tsis noj ces peb lub cev txawm noj qab nyob zoo, koj hais puas yog no? Mas koj qha rau sawv daws saib, peb yuav noj li caag, peb nyob teb chaws no peb yuav noj li caag peb txhaj li tsis tshua tau mob, thiab peb tau mob lawm peb yuav ua li caag peb txhaj li paub tau peb. Yog qhov no mas sij hawm tsawg tsawg lawm, ces yog mej xyaaj nws ntau ntau ces mej hu xuj toom los tau thiab, mej tuaj ntsib peb tau tab laj tshaj npuas pawv paub los ok thiab. Tam sim no ces hais tias twb yuav txug caij noj peb caug lawm, mas ces hais tias muaj ob lub tshav pob, ob lub tshav pob ne ces hais tias lub 18 xeem los peb moog, lub kws tom lub luj los peb moog no mas ces hais tias Fresno mas ob lub tshav peb caug xwb, peb hais los mej twb paub, peb tseem paub lub tsis zoo kws mej. Tiam sis mas tom nyob tom lub yau no peb yog nrug nyob ntawm Nom Vaj Vwj, mej paub Nom Vaj Vwj, Nom Vaj Vwj lub chaw kws nws muag movie thiab muag tej xeeb npum teb. Ho nyob tom lub tshav peb caug luj ces peb yog nyob lub E28, ces hais tias moog hlo ntawm nram qhov rooj moog rau pem toj me ntsis xwb pom, ces nyob E28. Yog hais tias mej tuaj saib peb los sis ob peb hnub no tsis tau txug tshav peb caug, peb tug dawb tej no nws tseem muaj sij hawm no nyob ntawm no, nyob tom nws muaj chaw nyob, mej hu tug xuv tooj no, peb qha rau mej, mej tuaj xub saib ua ntej los tau, tsis yog tos thaud es mam saib. Tos thaud ces tuaj neeg ntau ntau ces ntxhw ntxhw ces ntshe nws cov paaj hlwb no na yuav khiav tsis tshua zoo hab nws yuav saib ces saib tau tsis tshua hov meej pem li kws ntsag ntaj ntsag nti li no. Tiam sis mas ces hais tias yog hais tias koj ua ntej koj hnov cov lus no koj txawm tuaj saib, ntshe leej twg xub saib peb ua neeb tsis nkaab ces hais tias peb ua thawj thawj thaj neeb na twb yuav saib tseeb dlua no mas, mej leej twg xub tuaj saib nws yuav xub paab tau mej, xub paab tau mej ua ntej. Mej muaj mob dlaab tsi tsis yuav mej hais ua ntej, ces tias mej muaj tuaj dlaab tsi peb los tsis noog hais tias ua li koj ua caag koj hab twg tsis zoo koj yuav tuaj saib mas tsis yog, koj cia hlo koj txhais tes rau nws xwb. Nws saib ib tag, nws mam hais rau koj. Yog hais tias hum koj tus mob, nws hais raug koj tus mob, hais raug li koj lub cev tsi xis neej, koj mam hais tias ok, hais tsi raug no koj tsis cuag hau li koj mus koj lawm, peb tsis yuav nyiaj, vim tias saib xwb tsis yuav nyiaj, yog yuav tshuaj them yuav nyiaj, nkaum koob yuav, mej hu ua massage, peb hu ua zawm ib ci. Txawj zawm ib ci, txawj saib saib koj tej lees tej, yog hais tias koj ntxeev lees lauj, tej no nws pab koj tis koj tej lees, nws tseem pab koj nkaum koob cua, tej no nws, peb ua li kws tom Suav luag lub hauv mus kws khu mob muab tshuaj nruab tag tag. Peb tsis hais tias peb lam puv leej twg ua li cas ces peb lam ua, koj mob me los peb nrug koj ua koj tseem mob luj lawm, nws tsis yog li no. Muaj dab tsi ne peb qhia rau koj, koj muaj zoo sab khu koj mam khu, koj tsis zoo sab khu koj los hais tias kuv tsis khu los tau. Peb pab koj saib tawm koj tus mob, koj hais tias kuv mus hov twg nrhiav tshuaj khu, koj tsis yuav nws cov tshuaj los tau ib yam nkaus, tsis muaj teeb meem dab tsi. Yog mej paub ces mej hnov peb cov lus no, mej tuaj saib nws. Peb ces peb hais tias peb mus saib kws tshuaj, tab sis teb chaws no ces peb tod ces peb tias kws tshuaj nws nyob nws tom tsev, peb mus saib nws no kuj yog peb yog coj peb li mob rau nws saib peb. Peb Hmoob ces peb hais li no. Ces nws tuaj tom no mas ces hais tias nws tuaj ib lwm xwb, tuaj nrog no tuaj ib lwm xwb, yog hais tias noj tsab 30 tag ces peb yuav rov qab mus rau pem Fresno, tsis yog Fresno, peb yuav mus rov rau pem Saint Paul lawm. Yuav mus pem Saint Paul vim tias kuv ces kuv ua lag luam rau pem Saint Paul, ces peb yuav rov qab mus rau pem Saint Paul lawm. Yog hais tias mej hnov tej lus no ces mej tuaj nrog no los tau. Peb hais tias tuab neeg na, lawv paub. Muaj kawg. Dlaiv no yog kuv dlaiv kom kuv tawv dlaiv, dlaiv no yog dlaiv kom kuv tawv dlaiv ua doctor. Ho dlaiv no mas yog hais tias, dlaiv no mas yog dlaiv kom kuv ua doctor li dlaiv ntawv ntaib. Phau ntawv no, ob phau ntawv no, yog nyob peb nyob tom Suav teb, Suav Ab Luj teb, peb yuav muaj ob phau ntawv no peb thiaj li muaj tus cuab kav hais tias nws kawm taag lawm tag tag. Yog hais tias nws kawm tsis taag hab nws mus kawm tej dlov dlig xwb, kawm cov tshuaj ntsuab no tsis kav nws yuav muaj ntaub ntawv huv tib si, vim tias qaab ntuj khwb no yog Suav Ab thiaj li muab cov kws khu cov muab tshuaj ntsuab, thiab cov kws nkaug koob cua, mob lees, tis lees, tej no nws puav leej twb muab ua tshuaj ntsuab lug khu. Puab thiaj li yuav muab saib muaj tseem ceeb tshaj plaws, yog lub tseem fwv, lub rooj hauj lwm kws saib xyuas tej no, yuav muaj ob phau ntaub ntawv no nws thiaj li muaj cuab kav hais tias nws mus qhib tau ib lub laab lossis qhib tau ib lub tsev khu mob lug saib mob nws thiaj li tsis txhum cai. Ces xws li kws nyob tom no hab ib yam nkaus, tab sis mas peb yog nyob tuaj, peb yog muaj cov tom Suav xwb, peb tuaj tom no ne peb tseem tsis tau hloov tau cov kws nyob tom no, peb tab tom yuav mus hloov hab. Tam sim no kuv hais rau mej ne, yog hais tias peb tus dawb tej no na, nws tuaj ib zaug nws tuaj tsis yooj yim. Yog hais tias tuaj txug teb chaws no, mej cov laus, cov muaj mob laus laus hluas hluas, cov kws mej noj tsis qaab nyob tsis zoo, lossis mej cov kws noj qaab qaab nyob tsis zoo, mej saib puas ob tug xuv tooj nrhav nqaj no, mej hu xuv tooj rau peb, saib mob xwb peb tsis yuav nyiaj, ces tias saib mob xwb tuav mem tes xwb hais raug koj tus mob, koj li mam hais tias hais raug lawm tag. Yog hais tias hais tsis raug koj tus mob, koj hais tias hais tsis raug kuv tus mob, kuv tsis ntseeg mej, kuv tsis yuav mej tej tshuaj los tau. Tab sis hais tias yog koj li mob, peb tuaj txug teb chaws no, peb xav hais tias peb paab koj saib saib, yog hais tias muaj ib txhia mob, peb tuaj peb tsis yog coj tshuaj ntau ntau tuaj, peb tsis yog coj tshuaj tuaj muag, peb yog tuaj nrug mej saib mob. Yog cov kws hais tias xaav saib mob, peb tsis muaj tshuaj, peb muaj cuab kav hais tias hais rau koj hais tias peb mus auv lawm cov tshuaj lug khuv koj tus mob. Vim tias peb nyob tod ces peb muaj tsev muab tshuaj, peb muaj cov dawb tej kws muab tshuaj tom ub, peb tsuas yuav tis tau rau tod hab paub koj tus mob yog li cas ntawd. Peb mus tod ne peb muab tshuaj ne peb muaj cov tshuaj xa tuaj lug khuv koj tus mob, saib yog ib zaug yuav pes tsawg fwm, rhaub saib yog li cas, peb twb khuv tau. Vim tias tuab neeg mob ne muaj luj muaj yau, muaj ib txhia tshuaj peb tom ub muaj, tab sis mas tom no peb coj tsis taag, coj tsis txhij, coj tsis txhua. Mej tuaj txug tom no na, mej yog tuaj saib mob, peb tsis yog saib mob xwb, peb tseem yog tis lees, xais ceeb, nkaug koob cua, tseem yog paab mej txhua yaam txhua tsav tsis taag li xwb. Peb ntawm no ne peb haj muaj txhua yaam tshuaj ntsuab lug paab rau koj, khuv rau koj tej ntshaav sab, ntshaav qaab zib, ntshaav nyeem, ntshaav muaj roj, kuas koj cov ntshaav tsis sab tsis qaab zib tsis nyeem tsis muaj roj, koj tsis noj cov tshuaj dawb, koj tsis tuav koj lub raum, kuas koj lub raum na ua hauj lwm zoo. Peb tseem muaj cov tshuaj kws paab rau raum paab rau plawv txhua yaam txhua tsav. Mas tus dawb tej Yaaj Mis no nws tuaj na, nws tseem tuaj paab sawv daws saib mob, tsis yog hais tias tuaj muag tshuaj rau mej, yog paab mej saib mob. Ntshai feem ntau peb tseem tsis muaj tshuaj rau mej hab. Yog cov kws muaj tshuaj paab rau mej, peb muab tshuaj paab rau mej, cov kws tsis muaj tshuaj paab rau mej, yog mej thoob kas hais tias yuav xaav yuav cov tshuaj tom Suav peb xeem mus auv lawm tuaj, vim tias tam sim no ces peb cov tshuaj tuaj sai sai xwb. Tuaj 10 hnub ces tshuaj tuaj tod tuaj 10 hnub ces txawm tuaj txug koj lawm, ces peb tog li cas tsis kav peb tog tau. Mas Saib tus dawb tej no nws tseem txawj nrug koj tiv lees, tseem nrug koj, tsis yog tuav mem tes saib mob xwb, nws tseem tiv koj tej lees, nws tseem pab ntau koj nkaug koob cua. Peb cov nkaug koob cua no tam sim no na, cov kws nkaug koob cua no nws tsis yog hais tias leej leej twb txawj nkaug, tsis yog hais tias tus koob no nkaug rau koj lub cev nkaug hov twg twb tau, nws tsis yog li ko. Yuav nkaug hum, yuav saib koj mob hov twg, yuav nkaug hov twg, hov twg txhaj li raug koj txuj lees, hov twg txhaj li cia koj cov roj ntshav no thoob. Koj xws li kws koj mob xwb rauj, mob xwb rauj ces koj cov lees no twb cov ntshaav lug lug txhaws lawm. Yog hais tias peb tsis nkaug koob, koj cov ntshaav qhuav rau huv lawm koj ces yuav khu tau nyuaj. Peb nkaug koob ces Lub sij hawm nyuam qhuav tag los no yog cov tswv cuab tau yuav coj los mus ua kev lag luam rau lawv tus kheej, yuav tsis muaj ib qho feem cuam thiab tshua suam rau ntawm peb Hmoob USA TV. Yog nej xav paub ntxiv thov hu ncaj qha rau lawv tus xov tooj xwb. Ua tsaug ntau. Zoo siab ntau hnub no peb tuaj txug Fresno, tuaj nrug mej cov nam txiv kwv tij neej tsa nyob nrog no noj tsab peb caug. Tab sis zaum no kuv tuaj kuv yuav qha rau mej hais tias tus Lub sij hawm nyuam qhuav tag los no yog cov tswv cuab tau yuav coj los mus ua kev lag luam rau lawv tus kheej, yuav tsis muaj ib qho feem cuam thiab tshua suam rau ntawm peb Hmoob USA TV. Yog nej xav paub ntxiv thov hu ncaj qha rau lawv tus xov tooj xwb. Ua tsaug ntau. Nyob zoo tsoom nam txiv kwv tij neej tsa, kuv yog Num Xyooj Vaj. Zoo siab ntau hnub no kuv tuaj txug nram Fresno, tuaj nrug mej sawv daws nam txiv kwv tij neej tsa noj tsab peb caug. Kuv hnub no tuaj ntawm nuav qha rau txhua leej nam txiv kwv tij neej tsa, yog zoo sab hais tias hnub no kuv coj tau ib tug dawb tej Yaj Ming. Tus dawb tej Yaj Ming no mej tsis tau pum dlua, vim tias nws nyob tom Suav teb, nyob Tuam Rho teb. Nws yog ib tug nyob tom yog kawm cov tshuaj ntsuab, nws yog muab tshuaj ntsuab nyob Khuib Ming lub tsev kws qha cov tub ntxhais kawm ntawv kws muab tshuaj ntsuab. Yog no koj qha koj lub npe hab koj qha saib koj ua dab tsi rau cov nam txiv kwv tij neej tsa kws nyob Fresno. Kuv nyob pem Suav kuv kaiv tas tshuaj ntsuab, kaiv tas saib mob, nyob pem lub hoob moov kom hais tias khub cancer, ces kuv ua num tau peb xyoob, ces kuv tuaj txug tam sim no ces kuv zoo siab puv mem txhua leej txhua tus. Nws hais lus Hmoob hais tau peb paub to taub txhua zoo, tab sis mas vim tias nws yog nyob Kuim Tsawb, nws tsis yog nyob peb xeev Yun Nam, ces nws hais cov lus no ces mej paub zoo los tau, paub tsis zoo los tau. Tab sis mas kuv paub hais tias muaj ib yam mas mej yuav paub zoo, mej paub hais tias mej muaj mob, mej paub hais tias nws txawj saib mob, nws yog tuav mem tes saib mob. Zaum no kuv yuav kuas nws qha rau mej saib tuav mem tes saib mob yog tuav li cas hab nws puas paub mej mob tag tag, yog vim li cas nws yuav paub. Nws qha rau mej. Yog hais tias tus kuv tuaj mem tes na, ces nws muaj qhov kuv hais tias nws pawv kuv ob cag tuav, tuav los nws pawv hais tias koj lub nraub cev nws muaj tsag yam maub nyob koj lub nraub cev lawm. Nws tsis zoo li sib lus meej siv los kuab, nws tsuas xuas koj txhais tes ces nws pawv hais tias koj tij hla plab tij siab ntswg ua li cas lawm, koj puas noj qab nyob zoo thiab, ces nws qha tau koj thiab. Ces kuv hais tias mej ntshai mej noog tsis tau, mej noog tsis tau no kuv pab mej txhais me me lus rau mej ua kom mej to taub zoo. Vim hais tias tus dawb tej no na, nws kawm ntawv saj, nws tsis laus los mas nws muaj 40 xyoo tej xwb, tab sis mas nws kawm ntawv saj hab nws ua tau hauj lwm zoo rau hauv lub tsev khu mob kws muab tshuaj ntsuab hab tsev khu mob kws khu cov cancer no xwb. Yog hais tias nws hais li no, nws hais tias peb tuav mem tes, peb muaj peev xwm yuav paub tau hais tias mej lub nrog cev, mej tej dlaab sab dlaab ntsws, mej tej raum, mej tej plawv, mej tej po, yam dlaab tsi nws ua hauj lwm tsis zoo, nws tuav mem tes xwb nws twb paub. Tsis yog hais tias ho peb lam raag lam hais, vim tias yog mej tuaj txug mej tuaj cuag lawm nws, mej txawm paub hais tias nws hais raug tsis raug mej tus mob. Yog no koj qha rau sawv daws saib, koj kawm koj nyob tod koj puas yog tau muaj cov ntaub ntawv tom Suav tag tag.